We are now live สวัสดีครับ Good evening everybody สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำเขาเรียกอะไรซี่โครงแกะนะคะโอ้ สวัสดีครับ อันนี้ไมเคิล Hello อันนี้ไมเคิลเมื่อกี้มาร์คนะคะใครเข้ามาแล้วรายงานตัวด้วยนะคะครูพี่พูดเมียไปเปิดของมามีสิคะไม่อยากเอา Okay that's two people is in the live show who is there Not me not you because you is more than live show oh hang on there will be few more people before that says already in the chat is Buckheadตัวเปียกมัมand สาวลาวใต้ฉันพี่เอพี่นัท and Happy New Year everyone Steven de Martin is here Happy New Year everybody yeah 2021 No more COVID No more COVID okay so I have to change the setting a bit because the quality No is more low COVID Why? Okay What are we cooking today Mal Okay, we are cooking the rack of lamb. Okay, let's show the cover of the photo. เดี๋ยวเอารูปหน้าปกมาโชว์ให้ดูแป๊บนึง Hang on. We try to make this as this photo from Raymond Blanc, his French chef. จะทำแบบนี้นะคะ จะลองดูว่าจะออกมาเหมือนไหมโอเค so should we start now Yes we should Mal okay let's we are only 2 minutes let's wait for Yeah we just show you Okay there's a bit of a story here to the rack of lamb Okay a little Rack of further. lamb Beautiful One of the best cuts you can get of lamb Beautiful So look at that This one I've trimmed already French boned as well, which means see the bone bits here, it's all been French trimmed. French yeah. trim is it French Yeah, something like that. okay And here's one that hadn't been. So we've got 2 racks. You can see it's still got a big layer of fat on here. We're going to trim that. And then the bones here need to be, you got all bits of meat and fat on here. So we have to trim that off with a knife. Yeah. Anyway, the story here is, yeah in a, hang on let me translate ขออนุญาตแปลความนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะทำซี่โครงแกะเอาไปทอดให้สุกแล้วก็อบนะคะมาร์คบอกว่าซี่โครงอันแรกเนี่ยทำการเอาน้ำเอามันออกแล้วนะคะแล้วก็มีการทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่วนเนี้ยมันสะอาดแล้วแต่เหลืออีกอันนึงยังไม่ได้ทำเดี๋ยวมาร์คจะทำให้ดูนะคะสวัสดีพี่บัวค่ะสวัสดีคุณแม่คุณศรีค่ะ and hello Steven de Martin and สวัสดีพี่เอค่ะโอเค now เดี๋ยวจะขออนุญาตแบบนี้นะคะคือจะบอกมาร์คแล้วว่าให้มาร์คพูดภาษาอังกฤษแล้วแมวก็จะแปลเป็นภาษาไทยด้วยเผื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจกันนะคะ so I already told Mark that he will explain in English and then we'll pause some for me to translate into Thai okay so everyone understand and doing in the same pace and actually before if no one see we have a guest is Michael is here say hello Michael Mum's here as well. Mum! Mum will pop on and make a guest appearance later. Yeah. Anyway, so the story is, at this time of year, hello! Yeah, you got Christmas, you got New Year, you got lots of, the supermarkets and stuff. Sell a lot of food, and they also have, a few public holidays and where they close. So it's a great time of year to get a bargain from the shop. So the story here is, I popped in the supermarket, and I had the rack of lamb. So this big one here, normally it's about $40. So I picked it up for about $6. So, Okay. Yeah, very pause cheap. there เรื่องราวก็คือว่า
มาร์คเขาไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเขาไปเจอซี่โครงแกะลดราคาจาก40เหรียญเหลือประมาณ6เหรียญนะคะก็เลยรีบคว้ามาก็เลยได้เป็นเมนูนี้นะคะเอามาทำให้เพื่อนๆดูค่ะน้องฝ้ายสวัสดีค่ะตัวเปียกสวัสดีค่ะโอเค continue So that's the reason why we're having a racket land. So sometimes you gotta be open-minded when you go shopping. You get what's in season, and of course support your local, the local markets and farmers and fishmongers and so forth, and bakers and whatever. But yeah, if you see some product, fantastic product being sold out very cheap, there's nothing to stop you from buying that and changing the menu and going with that. Yeah, so it's a good way to save money as well and have good food. Oh Steven said not top of the mountain price there what does it mean Yeah, the top of the mountain prize, there's another story to that, especially with Stephen de Martin. So when you're on holidays and you go somewhere, you don't know what you're doing. So for example, if you're in Nepal or somewhere and doing trekking, and you go to the top of the mountain trekking, at the top of the mountain, very hard to get to, and there'll be people there selling things, souvenirs and stuff. So if you're at the top of the mountain, you pay premium price. Oh, So that's okay, what got Stephen- it. Okay. yeah. And by the way, that was Stephen. He bought something at the top of the mountain. Good job, Stephen. ขออนุญาตแปล พ่อพูดไม่รู้เลยมันจะ ขออนุญาตแปลนางลิสวัสดีค่ะ คือสตีเฟนเขาถามเขาบอกว่าราคา not top of the mountain แมวก็เลยถามว่ามันแปลว่าอะไร not top of the mountain มาก็เลยอธิบายว่าเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนอย่างสมมติไปเดินป่าเดินภูเขาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราขึ้นไปบนภูเขาแล้วเราซื้อของฝากของขวัญที่ลงมาจากภูเขาอะส่วนใหญ่เราจะจ่ายด้วยราคาแพงเพราะว่ามันขึ้นไปยากไงเพราะฉะนั้นหมายความว่าราคาที่เราได้มาจากโครงแกะอันเนี้ยคือเป็นราคาถูกมากไม่ใช่ราคาที่แพงเกินไปนะคะ not top of the mountain วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะโอเคค่ะโอเค thank you Mark you can continue Okay, so we should really focus now on the cooking. So don't get too distracted with top of the mountain prices. Okay, so let's focus back. So what we're doing is we're cooking 2 rack of lamb. So I bought 2 for $10 basically. It's gonna be more than what we need, so we definitely will have some left over, but that's fine. So we're doing the rack of lamb. Now the rack of lamb by itself is fine, but you need stuff to have with it, so vegetables or whatever. So what we're doing is we're doing asparagus. โอเคเดี๋ยวเราจะกินแกะกับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ Yep. And beautiful green coloured asparagus, so for beautiful contrasting colour. We're doing cherry tomatoes with that โอเค as well. แล้วเราก็จะมีเชอร์รี่โทมมะเขือเทศเชอร์รี่นะคะเพื่อที่จะให้สีตัดกันเขียวกับแดงโอเค And also we're going to do a pea puree. So just frozen peas that quickly boiled in water. And then we grind it up and it'll be like a green puree to go with it. โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีถั่วลันเตาแช่แข็งด้วยนะคะเราจะเอามาบดทำเป็นพีพูเร่นะคะโอเค Okay, so แบบ that's what we're แบบประ focusing มา on. ณแบบว่าประมาณในรูปประมาณนี้เนาะ Okay, so the first thing we're doing now is with the cherry tomato. We want to roast them in the oven, so we're going to do that one now quickly. โอเคเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะชมดสวัสดีค่ะขั้นตอนแรกเราจะเอามะเขือเทศเชอร์รี่นะคะไปอบในเตาอบก่อนค่ะเพราะว่ามันจะใช้เวลานิดนึงนะคะอบชมดสวัสดีค่ะสวัสดีแล้วเนาะโอเค please don't kick the chair You want me to do them all? yeah do we need all yeah no that's probably enough oh yeah จริงๆถ้าเกิดว่ามีมะเขือเทศที่เป็นพวงนะคะจะทำให้สวยมากกว่านี้นะคะ if we have more like a wine tomato So a bit of olive oil. ใส่น้ำมันมะกอกค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ And some salt and pepper. Just a classic seasoning. เกลือและพริกไทยค่ะ And we just put it in the oven. Yep. แล้วก็เอาไปใส่เตาอบนะคะ ค่อยๆอบไปค่ะ
เมื่อตอนเข้ามาแมวทักสาวลาวใต้แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามานะคะ วันนี้เรามีผู้ชม12 ล้านท่านแล้วเมียคะท่านผู้ชมได้ยินเสียงหนูร้องเพลงค่ะ Good. They can be blessed with my heavenly singing. น้องฝนสวัสดีค่ะ Okay, so we let that cook for about 15 minutes. โอเค เอา no one see Don't zoom in. I will put the timer on Sweet come. Caroline. Where's your phone for 15 minutes. เดี๋ยวจะอบ15 นาทีนะคะ I think should be more than that. I love for you, I love for you, Olivia. Okay, what we're gonna do now is, I mentioned before, we got 2 rack of lamb. One of them I've already French trimmed and taken a layer of fat. So I'm gonna do the second one just to demonstrate how you do Okay. it. คือเรามีแกะ2แร็กนะคะ2โครง ซึ่งมาร์กได้เตรียมไปแล้ว1โครงนะคะ โดยการตัดมันออก แต่ตอนนี้อันนี้คือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดมันที่แบบหนาๆตรงนี้ค่ะ ออกไปนะคะ เพราะมันเยอะเกิน Just to show, what we also did is we unwrapped the the rack of lamb. We unwrapped it from the packaging earlier today, and we put some garlic, rosemary, salt and pepper, and olive oil just to marinate and get them flavours in there over the day. โอเค คือเมื่อเช้านี้นะคะเราแกะออกมาจากถุงนะคะ แล้วเราก็ทำการหมักด้วยโรสแมรี่ใส่กระเทียมทุบบุบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็เกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ เพื่อให้เนี่ยนะคะ Matthew's assaulting me. I'm not. เพื่อให้กลิ่นของโรสแมรี่เนี่ยเข้าไปในเนื้อแกะนะคะ แล้วก็เกลือพริกไทยเข้าไปค่ะ Okay, so what we'll do now is we'll just trim I know trim you the said bones no here. killy killy me. คือขั้นตอนแรกเราจะทำการขูดเศษมันเศษเนื้อที่ติดอยู่กับกระดูกออกนะคะ อันนี้คือเพื่อความสวยงามค่ะ This is for just the beauty Yeah, for decoration. for that looks decoration good. yeah. So fun. ฝ้ายอยากให้น้องฝ้ายกินด้วย I missed you today, Matthew. ใครมีคำถามอะไรถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แมวเป็นคนอ่านข้อความเดี๋ยวแมวจะอ่านแล้วก็ถามมาร์คให้นะคะ Anyone have question just type it in and you ask Mark and he will answer Mark you can come and watch here like No. yeah you can see I can move from here to stop from accident Calm down. Mia can you be more quiet please Oh my lord. Is that a question from Stephen DeMartin? Is there a question from Michael? Not yet no question from Steven yet Yes, I have a question. เพนนีถามว่าใช้เวลานานไหม thisเมนูนี้ Penny ask does it take long for this menu probably an hour in total The rack of lamb, we like it nice and pink. It only takes 12 minutes in the oven. We brown it up first. That's probably the main cooking time. The asparagus and the pea puree, that doesn't take long, like 15-20 minutes. โอเคตอบคำถามเพนนีถามว่าใช้เวลานานไหมม้าบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการให้เนื้อแกะของเราเป็นมีเดียมแรร์คือกึ่งสุกกึ่งดิบข้างในนะคะ เราน่าจะใช้เวลาไม่นานมาก เราจะทำการทอดเนื้อแกะให้มันเหลืองข้างนอกก่อน แล้วค่อยเอาไปใส่เตาอบแค่12 นาที แต่ว่าเราก็ต้องทำการอบมะเขือเทศแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งก่อน คือทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะใน1 ชั่วโมงนะ I want to absorb him into my body. โอเคStephen In my bodily. Stephen said I found that it tastes better without the French removal of that extra meat Okay Is that a question for me? No not question like Without he the said Frenching, maybe Yeah. taking of the it tastes better without removing that That what Stephen said
Okay. Okay น้องฝ้ายฝ้าย she asks how do you get rid of a strong smells of the lamb No, because for yeah. Thai people lamb Yeah, is yeah, a yeah. strong smell Well, that's why you put the herbs with it. The rosemary and garlic will help to soften the smell. But lamb is very Oh, that's what. strong tasting anyway. โอเค ตอบคำถามน้องฝ้ายนะคะว่าทำยังไงไม่ให้มีกลิ่น Mama, สาบ tell คือ me what's the truth. Oh, really? ทำยังไงไม่ให้มีกลิ่นสาบคือว่าเราใส่โรสแมรี่ค่ะน้องฝ้ายเพราะว่าโรสแมรี่เนี่ยมันมีกลิ่นที่แรง ใส่สมุนไพรเยอะๆถูกต้องถูกต้อง ซึ่งสมุนไพรที่เข้ากับแรมคือโรสแมรี่นะคะขอบคุณค่ะ The พี่นัท first time I had lamb, Yeah that's okay you can talk first time I had lamb, it's very strong. The Yeah, first time you have, yeah. you have to get after you get used Yes to the taste. the same Yeah, yeah. so ถ้าได้ยินเสียงมาริลินบอกว่าครั้งแรกที่มาริลินกินเนื้อแกะก็คือกลิ่นแรงเหมือนกันสำหรับเขานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฝรั่งนะคะ Great ก็ job, คือ Mark. จะต้อง Thank you. จะต้อง Watch your fingers. กินบ่อยๆ ให้ชินด้วยอะค่ะ Mel's first one was rice wine. yeah with the mint sauce ครั้งแรกที่แมวกินเนื้อแกะคือว่าแกะอบกับมิ้นท์ซอสนะคะ แม่ท Yeah, I was not used to mint sauce, and now I like it. First time I thought that's weird. Mint sauce. We could have mint sauce with it today, but we didn't decide to do that. But yeah, mint sauce goes very good with lamb. ำถ้าเกิดมีมิ้นท์ซอสก็จะทำให้เข้ากับเนื้อแกะเลยนะคะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจทำแบบนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ อบไปเลย so if anyone lazy to do this just bake like that not the problem we did it just for the beauty I don't know, but there's a lot of them. สวัสดีค่ะน้องอลิสา น้องไนท์นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ You should tomatoes. Happy New Year to everyone Happy New Year. Bonne année! Bonne année 2021! I hope that it's not going to It's all right. Michael should there. He can sort that out. what you want me to do just blow Just it check down. if it's ready. It's I don't know when it's ready Maybe another 5 minutes then. yeah okay I'm not opening it Grandma, does he make me Good. Bon matin, Nico. yeah looks like you? Okay, so this is probably enough. oh, Oh, Dad. the alarm just went off. Don't worry, we'll sort it out. okay Don't worry. No drama. We're just sorting it out. The alarm. You should take off the battery, you know. it's not come back The again problem is, our alarm, fire alarm in the house is very close to the kitchen. Yeah. So it often goes off just, it's very sensitive, often just goes off when you open the oven door. You Crazy. should just take off the battery now. Okay, that's enough mucking around there. I think that's looking good. So, let me just get a bit there. So if we look closely, Maybe you would have to replace it. Is it broken? No, looking it's much not better broken. now. No, but it goes Um, inside and it doesn't come back. yeah like last time beautiful shrimp, see? Who fixed There it you last go. time? You got the beautiful the layers of meat back there. It's all been cleaned up. So looking good now. So what we do now, this layer of fat we need to take off. I'll just wash my hands. do I need to lower the temperature No, that's ready for the lamb. That's what it's hot. I reckon we can take it out now. Take it out. Just quickly. Oh, I mean, move it across. It's not good. Okay, so I'm going to now take off the layer of fat. There's a lot of fat on there. You can choose to leave it on, but the style that we're doing with the cooking is we're doing a crust made with breadcrumbs. พี่อาจะออกมานะแบบนี้ไปล้างมือ That ในครัว will- ไปในห้องน้ำไม่ได้เหรอ Because of that, we don't need a fat because we're doing a crust, like a layer of crust on it. Yeah. But otherwise, if you're doing it without a layer of crust, you would
potentially leave the fat on there to protect the meat. Yeah. Yeah. Actually, we're going now. Put your shoes on. Probably not a good idea, guys, to fiddle with that, please. Alright. Okay, well, still good. Sometimes the bathrooms I hide in behind the door. Sometimes he comes and pees in me. What? Wait, he's allowed to pee in there? No. Sorry, we've got some guests here who are fiddling with our fire alarm. We're trying them No, to he not tried fiddle. to help. Michael did that once. พี่แอนสวัสดีค่ะโอ๊ะ Where's the... Gone off again. Oh yeah. Quickly get into the show. You see even you do that it doesn't help Okay, it's under control. We're fixing up the fire alarm. Sorry about that. What went up? Is your windows open yet? Mom Wong. Okay, so that means like I think that's doesn't under help control even now. Well, it does temporarily stop it, but you know... Okay, we're almost done here. The layer of fat almost off. Oh, sorry, sorry. I forgot. Anyway, when we told Okay, our cherry tomatoes have been taken out of the oven. So we don't need to open the oven door now for a bit, so we should be okay with the fire alarm now. meals. Hopefully no one's falling asleep yet. Almost there. We'll get to the questions if anyone's got a question in a minute when my assistant comes back. What? Look at that. Yeah, because. Okay, looking good. Because. So we got most of that, just leave a bit on there. Otherwise I'll go dry. That's looking good. I think you somehow try to open So you can see we took off a lot of fat here. You can probably twist it All around. this I'm not fat. sure exactly. You don't want that. So yeah, so I'll put that in the bin. And the whole thing. Meals. โอ้ Meals. กินเบียร์ Hey, kid. it goes more than what it should be to another side Okay, so that's done. Yeah, see, he was sniffing it. it go more oh it's break It's broken. Oh, you're so cute. Okay, I think Mao is doing stuffing with the fire alarm, so she'll be back sometime. yeah you see it's like God, you're not unpredictable like the kid. Can you unscrew the things? Okay, so that's done. So one rack of lamb, the layer of fat's been taken off, Does it unscrew? and the bones are being French trimmed beautifully. Yep. It's hard, I know. Okay, so let's just show you what we now have. We've got our 2 racks of lamb here. on the back So what we're going to do now is we're going to brown them, just leave it brown them in the but pan, this one is break like and then we're going to make a crust, put the crust on them, like coat it in a crust mixture, put it in the oven, and then we'll work on the vegetables from here. So I'm going to pan fry. I'm just waiting for Mal if she wants to move the camera. Mal. push what does push mean no push okay sorry Okay, so I'm going to pan fry. You want to move this? Are we okay with that? I don't know Okay. okay so we're going to move it here Mm-hmm. we have to have the fan on that's okay Michael it's we get the electrician Actually, cover it on your warranty because it's still not fire alarms. I think they're $99 a year and that covers the replacement and everything. Yeah, that's When his back is facing you when he walks, you can see like so many kids. Hey, so what's happening with this? Is this okay? Or Hey, kid. The button is stuck in shouldn't have touched it, guys? Okay, anyway, fine. I'll have a look later.
All you gotta do is unscrew it and have a look at it. โอเคค่ะ that's fine that's fine Okay. They say Marvel. No. Please, sir. No, please, let him stay. I want to massage him. Woohoo! Stephen asked do you give Milo those meat fragment which one meat fragment like what meat fragment Give him the fat of the lamb. no not fat he said Oh my God, where's she going, Beatles? Yes, yeah. Wrong. Oh, some meat fragment. Yeah, if we got left over, we'll probably give Milo some meat. Yep. okay have the fan on alright Yeah, you guys see you that's okay not much we can do now จะเสียงดังนิดนึงค่ะนะคะ เพราะว่าจะต้องเปิดไฟต้องเปิดที่ดูดควัน What is that background noise? Is the fan exhaust? Is the fan thing to get it off the smoke, Stephen? The background noise? Oh, so the background noise, you put the exhaust fan on, so we don't put the fire alarm on. Okay, so we'll get a wait till that gets to a good hot temperature. Probably another minute or so. No, don't do that. Okay, so put the first You one just in. need to know it when the alarm is on. So it's quite big, so we have to do one at The a bottle time. is broken. That's the old one. See the beautifully brushed bone. Yep. Good job. คุณฝนวรรณภาวัฒนางคุณฝนสวัสดีค่ะเอาน้องฝนหรือเปล่าคะ Well, the beautiful lamb. Welcome now. Just a bit more. Then I'll get the lovely golden crust, caramelized crust on the outside. อลิสาไม่เป็นไรนะอยู่นานไม่ได้ That smells amazing. Some of the garlic is for the marinade.
Tastes good. You don't keep turning, right? Or you do? Should I set aside? Change the back. Become nice and golden brown. คือมันเริ่มเหลืองเห็นไหมคะพอเอาไปทอดแบบนี้ Take that one out now. ตอนนี้คือหอมมากเลยค่ะ Put the second one in now, the second rack of that. Brown or the old water of the top. Okay, and that's ready now. We'll pull that off. Should I move the camera away? Yes. We'll put our exhaust fan on so you can hear us better now. Okay, so you can see that. Beautiful. What we're going to do now, we just got that bit there, fresh, and we'll work on making the crust for the Okay. rack. เดี๋ยวไปย้าย เป็นแผนกย้ายกล้องนะคะ All good? Okay. Is the camera good? Okay, there is the alarm. Okay,
So what we're doing now is we're making a crust to put on the outside of the rack of lamb. So that's going to be made from breadcrumbs, garlic, parsley, lemon zest, and butter. เนี่ยต่อไปเราจะทำเขาเรียกว่าครัสที่จะเอาไปเขาเรียกอะไรอ่ะล้อมรอบ เนื้อแกะก่อนที่จะอบนะคะเนี่ย why don't you make all the tray so that I'm you just can mixing it all together. Just I'm mixing No, together no. the paste. what I mean it on the tray and then you that one you do like Yeah, but I that want to mix it together first, and then we put that on the tray. Yeah. but if You want it's me in to? the Okay, tray can you get a can tray move then? it. What tray you want me to put in? This one? No. No, This one over no. here? oh yeah you can Okay, we're just changing the equipment that we're going to use for something else. like this right you put mix things together No, I still go everywhere. Breadcrumbs. I want to put in the bowl. That's why I picked the bowl. otherwise put into So we get a bigger bowl. but then you okay whatever. Okay, so breadcrumbs. 1 cup. ใส่เกล็ดขนมปังลงไปค่ะ We've got lemon. We do a depth of the lemon. แล้วก็ใส่ผิวมะนาวนะคะผิวมะนาวนี่ล้างแล้วนะคะ It's basically just adding spices, so whatever you prefer. You don't have to do exactly what we're doing here. Another one you can do is add mustard. That's what a classic style would be, to add mustard to it. Maybe show the jar the mustard now, so people know what I'm talking about. มาร์คบอกว่าถ้าเกิดไม่ใส่อย่างนี้ก็จะใส่มัสตาร์ดก็ได้นะคะมัสตาร์ดก็อย่างเงี้ยค่ะดีจงมัสตาร์ด Do you want to put mustard in? We can if you want to. Do you want to do? No, No. So we're not going to do it today. So good. Okay, and we put some parsley. So we need พาสลีย์สับนะคะ 3 tablespoons. I've got some here if you care, but I need to cut some more. อันนี้คือเหลือจากเมื่อกลางวันเดี๋ยวจะหั่นเพิ่มขึ้นอีกนะคะมะเขือเทศที่เราอบไว้สุกแล้วนะคะ Cherry tomato is done Okay, so I'm just going parsley to chop อัน up. นี้ล้างแล้วนะคะ we already washed it Yeah, before already we washed cut. before. Okay, so I'm just going to chop up some parsley. ไอวี่สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ไอวี่สวัสดีทุกคนนะคะ so how do we have to cook asparagus now Yes, let's get this happening, put this in the oven, and then we can focus on the vegetables. okay Steven said good chopping technique Thank you. ซีเว่นบอกว่ามาร์คมีเทคนิคการสับ Okay, so we get that. ใส่ลงไปนะคะ And that will give it a nice green colour to the crust as well. So we've got a lot of greens happening. We've got parsley, we've got asparagus, we're going to have pea puree. So there's a lot of greens on the plate as well. Which
makes the tomato very important. Beautiful contrast in color. คือเรามีสีเขียวเยอะแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีสีแดงเพื่อที่จะตัดกันไปนะคะ Now we're going to do some crush some garlic. And we're going to put that in. โนเกียสตูดิโอขอบคุณค่ะ นานๆได้เห็นอะไรแปลกๆบ้าง ไลฟ์คุกกิ้งใช่ไหมคะ ขอบคุณที่เข้ามาค่ะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ It's blocked. No, I mean like block the camera as well. You can talk. Oh, Mum here wants to say hello to everybody. Come on, Mom. Is Uncle George is เพิ่งเคยเห็นใช่ไหมคะไลฟ์ทำอาหารขอบ So คุณ Mum, ค่ะ by the way, didn't record our last live meeting. Mum just arrived. That was a couple of weeks ago. So tomorrow, Mum actually No. goes back. Mom came since last time. Did the we were scone. here. Do the scone. Yeah, Sawadee like 2 weeks ago. ka. That's what I mean. 2 Hello weeks ago. everyone. คุณแม่ต้อ Happy ง New Year. ค่ะขอบคุณค่ะ Okay, thank you, Mom. Lovely cooking show. Okay, thank you, Mom. คุณแม่บอกว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ค่ะเพิ่งเห็นไลฟ์ทำอาหารใช่ไหมคะ คุณโนเกียสตูดิโอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาปกติช่อง Cooking with Triple M เนี่ยจะไลฟ์ทำอาหารทุกๆวันเสาร์นะคะ เวลาบ่าย2 โมงเมืองไทยค่ะ So just get the garlic, crush it, and put it straight in using our garlic crusher. If you don't have a garlic crusher, I highly recommend getting one. They're very useful. ใครไม่มาบอกว่าใครไม่มีที่กดกระเทียมเนี่ยแนะนำให้ซื้อนะคะมันมีประโยชน์มากเลย Okay, that's our garlic in. กระเทียมบดใส่ไปแล้วค่ะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แค่สับกระเทียม แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ผสม Now this is fine, but it needs stuffing to bind it together. You know, some sort of oil or something. So what we're using is butter. โอเค อันนี้ก็คือดีนะคะ แต่ว่ามันไม่จับตัวกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไป ให้มัน So we just make a paste with all this. Yeah. So I'm gonna just cut this up a bit, just a small bit. chop your hair I thought we use olive oil Nope. Just Okay. want butter. You can use olive oil. You can use good crushing milk. You can use stuffing just to bind it together. Yeah. So basically, what we're gonna do here is just make a paste. Yeah. Just bind it all together, and it needs to be a bit sticky. So you can stick it to the lamb as well. อันนี้ก็จะทำเหมือนดินน้ำมันนะคะ ให้มันอยู่ติดกันมันจะได้ไปเกาะอยู่กับเนื้อแกะที่เราจะเอาไปทาเนื้อแกะนะคะ And in fact, it's still a bit too not binding together, so we'll add some olive oil as well, and that will make it really bind together better. Okay but we have oil from the thing anyway right Yeah. หรือถ้าเกิดว่าม้าบอกว่าถ้ามันไม่ติดเดี๋ยวก็ใส่น้ำมันมะกอกอีกหน่ You อย want to แต่ว่า add oil from the pan, you mean? no because when you find it already oil in there Oh, okay. Yeah, but I need a bit of oil. Can you Okay. just work them for me? ม้าบอกว่าให้ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ อันนี้น้ำมันมะกอกนะ A little bit more. Yeah. That's Okay. Good. That's better. And some salt and pepper. แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ อันนี้เกลือนะคะเนาะ That's good. อันนี้พริกไทยนะคะ Need more salt. มาร์คบอกว่าให้เอาใส่เกลืออีกค่ะ That's good. Okay. So we got some sort of still needs just to give it more, bit more oil, please. Okay, that's good. Okay, we'll see how we go. Yeah. ขอโทษค่ะ Okay, so what we're gonna do now is we're gonna basically just crumb. It's basically gonna be one giant bit of meat crumbs. That's what we're doing here. เอาเนื้อมาแล้วนะคะ Just gonna be enough actually. Probably could be more, but that's okay. So
So what we'll do is we're going to put that. Mal, can you put some foil into that pan? This Yeah. Some foil in the pan. at the bottom. Yeah. Okay, so our beautifully caramelized raka lamb, I'm now going to crust it and it will stick to it. Yeah, it's sticking to it anyway, which is good. Beautiful. What if people doesn't have roasting tin like this? Yeah. You want to show them, you mean? เรามีที่อบนะคะเป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ฟลอยล์ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ Dobby? Yeah, พี่นานาสวัสดีค่ะ Can you use pistachio mix in that as well? What do you think? Steven asked. yeah, you could. Yeah, a bit of nuts and a bit of pistachio, that would be very tasty. Why not? Yep. And we're going to stack in. I would use it top only. Mm. Top only. Yeah. Because at the bottom it's just a bone, so we don't need. Yeah. Can you move those salt and pepper things here? I mean, this is good. If you just do meat and don't put any crust on it, it might be a bit boring. So this makes it a bit more tasty too. Cooking with Triple M นะคะเราทำไลฟ์โดยปกติทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงเมืองไทยนะคะ ก็จะเป็นเวลาอาหารค่ำที่ออสเตรเลียพอดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะชมเทคนิคการทำอาหารก็เข้ามาเลยนะคะ มีคำถามอะไรถามไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่รู้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบมาให้นะคะ Almost could be like a giant crumb lamb cutlet in some ways. เกือบจะเป็นประมาณว่าแลมคัตเล็ตนะคะภาษาอังกฤษ Oh, so the lamb cutlet, by the way, is you basically if you cut down this way, and you get one piece of meat with one piece of bone, cut down that way, that becomes what they call a lamb cutlet. Don't you do together like this way? You do. No. Okay. Otherwise, this stuff will just go everywhere. Oh, okay. Just do it like that, it's fine. Yeah, or we can. We'll take it. You want me to move around? No, like this. Okay. คือกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าเราควรจะเอานิ้วมือประสานกันแบบนี้หรือว่าทำแบบนี้แต่มาร์คบอกว่าทำแบบนี้ดีแล้วนะคะไม่ต้องประสานกันแบบนี้ Okay, so this can go in the oven now. โอเค เดี๋ยวจะเอาอันนี้นะคะไปใส่ในเตาอบค่ะ อย่างที่บอกนะคะเราจะชอบmedium rare คือกึ่งสุกกึ่งดิบเราก็จะอบไม่นานนะคะ Now, medium rare, I know it's not approved by Stephen, I know you like your meat well done. So, yeah, medium rare will be 12 minutes in the oven at 250 degrees Celsius. If you like it more cooked, you can go 15-20 minutes, however you like it. เดี๋ยวขอล้วงเอาไปใส่หน่อย ก็คือถ้าเกิดใครชอบแบบสุกๆก็คือทำนานหน่อยละกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบกึ่งสุกกึ่งดิบก็ไม่ต้องนานมากโอเคอันนี้I'm just a bit worried that it's going to be too hot for this to burn this bit we can drop the temperature down. 250 I'll put it down yeah to 200. yeah Too hot anyway, and the tray needs to be down with all the pounds gone. yeah
เดี๋ยวกำลังปรับเตาอบนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตั้งไว้250มันร้อนเกินไปกำลังปรับลงมาให้ถึงที่200พอนะคะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง Beautiful. we wait นะคะ we wait right because it's not 200 yet Yeah, we can wait a bit. So we can start preparing the next step now. All the rest is pretty easy. Just getting some vegetables and putting them together. Yeah. โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักอย่างอื่นนะคะคือผักที่เราจะใช้ก็จะมีมะเขือเทศเชอรี่หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็มีถั่วลันเตานะคะ Yeah. เฮียthat's it ถั่วลันเตานี่ก็จะเป็นถั่วลันเตาแช่แข็งนะคะก็คือเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่หม้อแล้วเราก็จะมีถั่วลันเตาแบบนี้ค่ะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแช่แข็งเอาไว้ก็คือมาก็แค่จะใส่น้ำลงไปในหม้อ I'm just gonna boil some water, and we will cook the peas in there not too long, and then we'll blend the peas up with some lemon juice and salt and pepper, and then we'll reuse this to cook the asparagus. โอเค Pretty easy. So we'll boil the water first. ค่ะเดี๋ยวจะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็จะเอาถั่วลันเตาเนี่ยไปต้มไปลวก How much did you say? I would say 1 cup. Yeah, a bit more. Yeah, that's good. That's enough? A bit more than. For Just to be sure. That's good. โอเคประมาณกำลังถกเถียงประมาณนี้ค่ะ1ถ้วยใหญ่ So what we'll do now is we'll get the asparagus and we will prepare it. So what I'm going to do is just trim off the ends. ๆเราจะดึงส่วนที่แก่หักส่วนที่แก่ออกนะคะน้องฝนบอกชอบหน่อไม้ฝรั่งนะคะใช่ So you always trim the end off because the ends are a bit, More bit more คือส่วน the ends are not so good. So you get rid of, you cut those off, and that's a good size. And what we can do is we just pop that into the pot of boiling water with some salt, not for too long, and then it's ready to go. So it's pretty easy to cook asparagus. Yep. These are very thin, by the way. Very, very thin. You can get very thick ones, which are, you know, อะไรจะต้ม 5 times, yeah, the thickness of your thumb, depending on how big your thumb is, of course. อันนี้จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งที่ต้นเล็กอ่อนมากเลยนะคะบางครั้งเราสามารถที่จะซื้อหน่อไม้ฝรั่งที่แบบว่าขนาดเท่านิ้วโป้งเราได้เลยนะคะที่ยุโรปอะนะคะและแบบนั้นก็คือจะกรอบมากเลยอันนี้เดี๋ยวรอเอาไปลวกในน้ำร้อนแค่นั้นค่ะ So just to recap, this is our vegetables that we're going to be having. โอเคนี่คือผักที่เราจะกินวันนี้นะคะที่กินคู่กับเนื้อแกะซี่โครงแกะเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนค่ะ Now we're thinking, do we want to have gravy? We can make some gravy with our famous gravy box. โอเคเราคิดว่าเราจะทำเกรวี่ด้วยนะคะก็ใช้เกรวอกเหมือนเดิม So do we want to have gravy as well? It only takes 5 minutes to make anyway. So we'll just focus on this for now. How are we doing, Mal? Good? good เดี๋ยวจะรอให้
อุณหภูมิในเตาอบลดลงมาจาก 250 จนเหลือ 200 นิดนึงนะคะ เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่ามันร้อนไปเนี่ยจะทำให้เขาเรียกจะทำให้เกล็ดขนมปังไหม้โอเคค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะพี่กัปตันช้างนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ Every time we do a pop up. โอเคเชฟขอท็อปอัพก่อนนะคะสวัสดีพี่ใหม่พี่กัปตันช้างด้วยนะคะ By the way, just beforehand, before we went live, we had a sneaky cocktail. Very good. It's what we call a white rabbit cocktail, อืม made with gin. Amazing. It's my signature cocktail dish. โอเค So if you're ever in town, look me up and I'll make you a white rabbit. มาบอกว่าเมื่อกี้ก่อนที่เราจะทำการไลฟ์นะคะ เราทำค็อกเทลกินกันชื่อว่า White Rabbit หรือกระต่ายขาวนะคะ ซึ่งทำมาจากจินแล้วก็ไข่ขาว ซึ่งแมวได้ทำอัดคลิปไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลง เดี๋ยวไปตัดต่อแล้วจะเอาไปลงจะได้รู้ว่าทำยังไง ซึ่งอร่อยมากเลยนะคะ White Rabbit ถ้าเกิดใครมีจินที่บ้านทำได้เลยนะ พี่แขกสวัสดีค่ะ อันนี้ เชฟขอเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ พี่แขกห้องเคนไลฟ์สไตล์นะคะเข้ามาค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ขอรีแคปนะคะวันนี้ถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่วันนี้เราทำอาหารค่ำด้วยใช้ rack of lamb นะคะพยายามจะทำให้มันออกมาเป็นแบบประมาณนี้ นะคะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยอย่างเงี้ยคือสุกเกินไปเราจะต้องเอาแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงนะคะก็ทำเนื้อทำอะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอเวลาว่าให้เตาอบมันได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถ้าเกิดใครมาไม่ทันนะคะเดี๋ยวย้อนดูเนาะได้ย้อนดูได้นะคะไม่มีปัญหานะคะก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชินแกะเนาะอาจจะเอาเนื้อแทนอันนี้มะนาวที่เราใช้ผิวมันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ทำอะไรเอามาใช้ปรุงกับถั่วลันเตาอันนี้นะคะ Almost there, just a couple of minutes for the water, boiling water. So you just noticed I've got a lemon, so I will cut some of that and that will go for the pea puree. Okay. We can put the lamb in there now โอเค if you want to are you sure and put the timer on for 12 minutes. you think it's okay mom the third opinion Is that one? yeah ต้อง You can see I used the timer, so I'll set it to 12 ตั้ง minutes. ตั้งเวลาค่ะจะตั้ง12นาที I was thinking like 15 minutes 15 minutes, I think I agree, because we lower the temperature. Makes โอเค sense. เอาแกะเข้าเตาอบแล้วนะคะมาร์กบอกว่า12นาทีแต่เราคิดว่า15นาทีจะดีกว่านะคะโอเค Okay, now the water is boiling, so now we can put the peas in the water. น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ถั่วลันเตาแช่แข็งนะคะ frozen peas ลงไปในน้ำเดือดค่ะ you scoop it to that bowl again Okay, so hopefully everybody's having a good New Year's. มาร์กบอกว่าหวังว่าทุกคนจะมี New Year ปีใหม่ที่ดีนะคะ I was just thinking the two most common things people do for New Year's is one, I will drink less alcohol this year, and two, I will do more exercise this year. That's what everybody does. มาร์กบอกว่าสองอย่างที่คนจะชอบพูดแล้วก็ตั้งสำหรับปีใหม่คือ 1. ดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลง 2. ออกกำลังกายมากขึ้นนะคะทุกคนมี New Year Resolution ว่ายังไงบ้างพิมพ์กันมาได้เลยนะคะแต่ว่าของมาร์กนี่แอลกอฮอล์น้อยลงนี่น่าจะไม่ใช่ละ doesn't look like you reduce alcohol I'm okay. I think I'm at a good ratio where I drink just enough, but not too much. โอเคเขาบอกว่าเขาดื่มแค่พอนะคะ
ไม่มากเกินไป So this time of year is probably a big sign up of people joining the gym. So all the gyms, if you own a gym, they're probably busy at this time of year with people joining up. หลังจากปีใหม่นี้จิมคงจะยุ่งนะคงจะบีซี่เพราะว่าคนจะเข้าไปจอยในจิมกันเยอะเลย เพราะว่ากินอิ่มเยอะๆแล้วใช่ไหมใช่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนี่คือดีสุดนะคะจะบอกว่าไม่ได้บอกใครว่าไม่ได้ไลฟ์มา1 อาทิตย์เพราะว่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อย We're probably getting in 20-25 minutes, not 15 minutes, but we'll see how we go. มาร์คบอกว่าอาจจะใช้เวลามากกว่า15 นาทีในการอบเนื้อแกะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็คดูนะคะเพราะว่าบางทีความหนาของเนื้อเนี่ยมันก็คือไม่เท่ากันใช่ไหมเราก็ต้องลองดูอะไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรเป๊ะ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 ระหว่างรอมีอะไร So ให้ here's ดู the leftover tart that we made last night for New Year's. โอเคอันนี้เป็นทาร์ตที่เหลือจากที่มาร์คทำเมื่อวานนะคะเมื่อคืนเรากินไปละเหลือแค่นี้นะคะ So it's basically a pear chocolate tart. So if you look here, you can see the layers. So the first layer at the bottom here is pastry. The brown is the chocolate, and then you've got thinly sliced pears, and then you've got custard on top, and then sprinkled with sugar on top, and then it's glazed with apricot jam. Very good. It was a new one, hadn't made before. Come out quite good. We're happy with it. โอเคอันนี้คือเป็นทาร์ตแพรนะคะที่มีชั้นๆของแพรแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ใส่คัสตาร์ดนะคะข้างบนก็จะทำการเขาเรียกอะไรทาด้วยแอปริคอตแจมนะคะซึ่งอร่อยมากเลยค่ะทำครั้งแรกของมาร์คแต่ว่าคืออร่อยเดี๋ยวจะทำอีกนะคะแมวได้อัดคลิปไว้ละแล้วเดี๋ยวรอชมวิธีทำนะคะง่ายแล้วก็อร่อยจริงๆค่ะพี่แอนกินข้าวได้เลยค่ะพี่แอน Okay, peas are probably not far, a minute away. ถั่วลันเตาก็น่าจะใกล้สุกแล้วล่ะyou put in your closet. Are we making the thing first before we the tart? I don't know the time. Yeah. Do we? All stage just focus on this. We're going to do that and then gravy maybe. Okay, that's fine. Okay, so what else have we got here we can talk about? So using the leftover pastry from the tart I made yesterday, I made some Hang mini on, tartlets. people don't hear when you go far away. Okay. I คือ made some mini tarts with it, yeah. มาร์คบอกว่าแป้งที่ทำทาร์ตอะค่ะมันเหลือใช่ไหมมาร์คก็เลยเอามาทำมินิทาร์ตเล็ตเป็นถาดทาร์ตเล็กๆค่ะก็คือวางแผนไว้ว่าจะทำเลมอนเคิร์ดคือเป็นเลมอนเป็นมะนาวอะค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเป็นแบบเมอแรงแต่ว่าคงไม่มีเวลานะวันนี้ So if we get time, we can try to show you something, but we'll see how we go. แต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงทุกคนข้างล่างก็สวัสดีค่ะทัก Okay, ทาย I'm going to get the peas out now. มาร์คจะตักถั่วออกนะคะพี่บัวให้ดอกไม้มา2 ดอกขอบคุณค่ะกุหลาบแดงเพื่อเธอนะคะ
take that pea. See the steam coming through. Can you Now bring ready. that here? We can use the same water that we cooked the peas. We can put the asparagus in. But we'll do that right near the end because they're very thin. I just take a couple minutes. To cook. เดี๋ยวมาร์คจะต้มถั่วนะคะ น้องฝ้ายบอกแอบไปโหลดคลิปโอเคค่ะ วันนี้น้องฝ้ายจะเปิดตัวใช่ไหมคะ แม่บ้านนากามูระแอบไปโหลดคลิปนะคะ แสดงว่าคืนนี้เราจะมีคลิปดูเนาะคืนนี้หรือเปล่าคืนนี้เนาะช่องแม่บ้านนากามูระปกติก็จะประมาณกี่โมงคะน้องฝ้ายที่จะตั้งไว้ Want to move it down so they can see. Hang on I'll just bend it down คือเราย้ายเครื่องปั่นลงมาตรงนี้ละอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ So we'll just blend this. แล้วเราก็จะบดถั่วเนี้ยค่ะ ก็เป็นพีพูเร่นะคะ ภาษาฝรั่งเศสพูเร่ก็คือการบดถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ mash pea You can just hand mash it or just have it like that, but the puree is better, fancy. หรือถ้าเกิดใครจะกินแบบว่าเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องบดก็ได้แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน แต่ว่าเราอยากจะได้เป็น mash pea คือเป็นบดๆแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยค่ะ So put a bit of olive oil, salt and pepper, and lemon juice. ก็เหมือนเดิมนะคะ อาหารฝรั่งปรุงรสใส่น้ำมันไปเล็กน้อยให้มันมีน้ำของเหลว แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็หั่นมะนาวเหลืองบีบมะนาวลงใส่ลงไปค่ะ มันก็จะมีรสชาติของความเปรี้ยวนิดๆแต่ว่าถั่วลันเตาเนี่ยปกติมันจะหวานอยู่แล้วนะคะ โอเคแม่บ้านนากามูระน้องฝ้ายคืนนี้มีเปิดตัวคลิปเวลา19:30 ไทยนะคะ ใครว่างก็ไปชมไปคุยกันได้นะคะ ช่องแม่บ้านนากามูระ Okay, so you need some liquid in there. So you got the olive oil and lemon juice when you blend it up. So we'll see how เว it ลา goes. เราทำการบดปั่นเนี่ยมันจะต้องมี liquid I think you need more maybe water Yeah, we probably need to add water. We'll see how it goes. อาจจะต้อง Yeah, so we'll add a bit of water. Almost there. เดี๋ยวใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันคือพอมันไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีของเหลวเลยเนี่ยมันจะปั่นไม่ได้นะคะ I think you should shake it first yeah ขอเขย่านิดนึง So we need more liquid. I'm going to add a little bit more lime, sorry, lemon. มาบอกเดี๋ยวต้องใส่นี่อีกเพิ่มอีกนิดนึง Bit more ปรุงร salt. ส Because we're adding water to it, we've diluted the flavour a little bit. เพราะว่าเราใส่น้ำลงไปมันก็จะเจือจางใช่ไหมคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวเพิ่มใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึง อันนี้เริ่มปั่นได้แล้วนะคะ Now that's running out good. โอเค Okay, Okay. now we're ready to go. อันนี้เบรน See เรี the ยบร้อย beautiful colour. Funny enough, it's the same colour as our blender. A nice bright green. Anyway, so there you go. ชิมรสได้นะคะ So if you get some of that, you can see the beautiful green colour. สีเขียวสวยมากเลยค่ะ Now, Mal, would you like to try, get a spoon, teaspoon,
try some because Mao is very, she likes things to be very well salted, decent. โอเคมาบอกว่าแมวจะเป็นคนที่ต้องเทสนะคะ เพราะว่าจะชอบที่มันมีรสชาติไม่จืดชืดขอชิมค่ะได้แล้วค่ะ มีความเปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ จากถั่ว Good. Okay, how much have we got on the timer? You want to try? Yeah, just checking the time after I got 2 minutes and 45 seconds Okay. for the lamb. Okay, what I'm gonna do now is, and we have to rest the lamb when we take it out as well. So I'm just gonna put the asparagus in now, โอเค so that's ready. เดี๋ยวมาร์คจะใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปลวกแล้วค่ะ จะลวกไม่นานนะคะ เพราะว่ามันต้นเล็ก Can you block the wheel? Can you turn a bit? Yeah, we added a bit of salt to it. ใส่เกลือลงไปนิดนึง in the pea water, so it's actually sweet already, so you add some salt as well to season it. Okay, so we're pretty much done. Now, do you want gravy as well? What do you think, Mum? I'm asking the supervisor here. Would you like gravy with the lamb as well? I think it might be nice and tasty the way it is. So we've got the lamb puree, we've got asparagus, we've got cherry tomatoes. I think it might be nice. So it should be fine like that. Okay, Yes, so we'll without stick to gravy. that, stick to the plan. โอเคซูเปอร์วิเซอร์บอกว่าไม่ต้องใช้เกรวี่ก็แล้วค่ะ ใช้กินกับแค่แบบเป็นอย่างนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ So we've still got some time up our sleeve. We can make a quick lemon meringue tart just to show you how it's done and just how easy it is as well. โอ Yeah. เค งั้นเรามีเวลานะคะ เราจะโชว์ให้ดูว่าเราจะทำเลมอนเมอแรงทาร์ตยังไงนะคะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ Starting to go a bit golden. Yeah, good. Golden. That's what you want, right? Yes. โอเค เดี๋ยวอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะSteven recommend something I recommend another 10 minutes in the oven for that lamb recommendation from Steven which we agree Steven So yeah, cook it for a bit more. We don't want it to be too pink. But having said that, we don't want it to be, you want it to be nice pink, okay? So, do we close maybe we close the lid just to be sure it's not โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำมีเวลานะคะ เรามาทำเลมอนมะแรงพายทาร์ตเล็ต not pie yeah, เลมอน tart. มะแรงทาร์ตเล็ต So we're gonna get the tartlet things, and we cheated a bit. We've got some lemon curd already that Mum actually brought up. She bought from the market. That's been handmade from the market in August 2020. So we gotta get this lovely lemon butter, but basically lemon curd. Is it the same thing? Yeah, we're gonna put it in here, and then we're gonna make a meringue and put it on top. โอเค อันนี้คือเป็นเลมอนบัตเตอร์หรือเลมอนเคิร์ดที่แม่ซื้อมาจากตลาดเป็นมาร์เก็ตนะคะ เป็นโฮมเมดแล้วก็เราก็เลยจะเอามาทำเลยจะง่ายเลยค่ะ เป็น แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยคงจะมีสักวันหนึ่งที่มาร์คจะโชว์การทำจากเริ่มต้น หรือภาษาอังกฤษคือ made from scratch แต่ว่าวันนี้เราใช้ทางลัดว่าใช้ที่เราซื้อมานะคะ อันนี้นี่ก็คือทาร์ตที่อธิบายไปว่าเหลือจากการแป้งเหลือจากการทำแพรทาร์ตเราก็เลยเอามาทำเป็นทาร์ตเล็ตทาร์ตเล็ตคือเป็นทาร์ตที่มีชิ้นขนาดเล็กๆนะคะก็เป็น individual พี่หน่อยบอกชอบของแถม the audience said they love the extra
throw in the how to Okay. make the tartlet. Okay, very good. So we'll do that next. So we'll make we do have to do some work here. Yeah. We're gonna make the meringue. It's very easy. I'll show you how to do it. เดี๋ยวจะทำเมอแรงให้ดูนะคะ โอเค แผนกล้อง So I think we'll make the meringue first. So we've got that ready to go. อือฮึ And then we'll get the what's happening. One thing is, I just noticed they stuck to the bottoms. I should have buttered the bottoms of the tins before I put the pastry in. So we probably have to. We'll get a knife and scrape those off carefully. So I will delegate that job to somebody. มาร์คบอกว่าคือมีความผิดพลาดนะคะว่าไม่ได้ทานเนยตอนที่ทำอันนี้นะคะทำให้พอมันสุกแล้วเนี่ยมันติด There you แต่ go. ก็แกะออก Perfect. Too easy. ง่ายนะคะ ถ้าทานเนยนิดนึงก็คือ ก็จะเอาออกง่ายกว่าเดิม เดี๋ยววางไว้ก่อน Okay, so with the meringue, it's pretty easy. It's just egg white, วิธีการทำเมอแรงก็ง่ายมากนะคะ ก็แค่ sugar. ไข่ขาวแล้วก็น้ำตาล So egg white, sugar, and a little bit of vinegar. That's it. แล้วก็วินิก้านิดนึงค่ะ And of course, you need a mix master. So we'll get our mix master happening. What about we use the hand one? We can use the hand one. Yep. Yeah. The hand one is. ขออนุญาตทำความสะอาด I think the hand one is here. Okay, I think we should have the lamb going. What time? Oh, the time is gone. Okay, I think we should take it out and let it rest for 10-15 minutes. Wrap it in foil. We don't want to be too cooked. Oh, we did not wrap the thing in the foil. Okay. มาร์คบอกจะเอา Now I'm just putting the asparagus off now with a pick there. I think you should take it out, honey, because it's cooked. ขอโทษ We don't want to be too cooked. You can have the end, Mum. So I know you love it not too cooked, but we like it nice. Yes. It should be fine. Should be fine, Mark. Okay, Yeah. so we'll take it out. I can move that. No, one. it's hot. Okay. อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาเนื้อแกะออกมาแล้วนะคะ มาร์คบอกว่าไม่อยากให้มันสุกเกินไป Okay, so that's the right there. Indeed, golden up, beautiful. So what we'll do is we'll rest it now for 10-15 minutes. เราเอาออกมาแล้วเราต้องพักไว้ก่อนนะคะ So we'll just wrap it in foil on top and let it rest. แล้วเราจะเอา ฟอยล์ปิดไว้นะคะ เพื่อให้มันอุ่น ฟอยล์บอกง่ายทุกอย่างแหละบ้านพี่แมว One of the audience said I said everything is easy at this house Yeah, that's what you want. Nice and easy. nice and easy yeah Everything's easy when you've got 1 or 2 beers as well. โอเค ยิ่งมีเบียร์ยิ่งง่ายใหญ่เลยน้องฝ้ายเอาพี่หน่อยชอบของแถมโอเคค่ะ เราจะมาทำเมอแรงนะคะ Okay, so you got your egg. We don't want the yolk, so we need to separate them. And เราต้องการใช้ไข่ขาวนะคะ ham. We need nothing too. the bowl at the bottom เราจะใช้แค่ไข่ขาวค่ะ ไม่ใช้ไข่แดงนะคะสำหรับเมอแรง Now I've got some egg yolk before. That's from, remember I said we had the white rabbit cocktail? So one of the ingredients for the cocktail is actually egg white. So we used 3 egg whites, so we've got 3 egg yolks. We're going to have 2 more egg yolks here that we don't use. I'll put it with that and we'll do something else with that over the weekend. Here the tip is to make fried rice. The more yolk you put in with your egg omelette, the better. อืม So
So that's we'll probably use that to make fried rice. โอเค อันนี้เป็นไข่แดงที่เหลือจากการทำค็อกเทลไวท์แรบบิทนะคะ3 ฟอง ซึ่งเดี๋ยวจะบวกกับอีก2 ฟองอันนี้ เดี๋ยวจะรวมกันแล้วก็จะไปทำอะไรกินนะคะ มาร์คบอกว่าทิปก็คือไข่แดงเนี่ยเอาไปใส่ข้าวผัดจะทำให้ข้าวผัดสีสวยนะคะ เดี๋ยวเราคงได้กินข้าวผัดนะคะ อันนี้ทำการแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ And I know, Devo, when you were younger, you used to be able to crack the egg one-handed. I don't know if that's still your party trick. Is that something you still do today? One-handed egg crack. I could still never get that. โอเค มาร์คคุยกับสตีเว่นนะคะ เรื่องตอกไข่ใช้มือเดียว มาร์คทำไม่ได้ Okay, so we've got our 2 egg whites. So we'll put that into the bowl here, which we're going to blend up. Why don't we do straight in there I need the sharp edge to crack the shell. โอเค That's the reason. พี่หน่อยบอกว่าโปรเจกต์ลาบยำวุ้นเส้นไม่ได้กินเปลี่ยนเป็นกินสุกี้แทนนะคะ So we need some sugar. I'm just going here into the pantry to get some sugar. แล้วเราก็จะต้องมีน้ำตาลทรายนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายละเอียดนะคะ caster sugar So you want 1/3 of a cup caster sugar. 1/3จะ1/3 ถ้วยนะคะ So for 1/3 of a cup. จะ1/3 ถ้วยไข่ขาว2 ฟอง We'll put that there ready to go. Stephen yes cracking one egg with one hand cracking an egg with one hand I can still do that Okay, good job, Devo. สวัสดีค่ะป้าพรเพิ่งมาสวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะป้าพรสตีเวนเขาบอกว่าเขาตอกไข่ด้วยมือ1 ข้างได้นะคะ Okay, so it's not often I use the hand blender. I normally use the Mix Master. You Okay, just like yeah, so if you look on here, you've got an eject button. So don't press that now, that will eject the beaters out. And then you've got speed 0, 1, 2, 3, 4, 5. And you also got turbo button as well. So you can go extra fast. Somewhere over here, yeah. Yeah, here. before you do that Sorry, there, turbo button. click this way okay good Okay. You get the vinegar out, the white vinegar. how much you want 1 teaspoon. I don't know if you noticed, but I pressed the turbo button. It definitely went faster. Now, here the tip. When it's ready, how you know when it's ready? When you can put this above your head, turn it upside down, and it doesn't You want fall to down. try? No, not yet. We still Okay. need more.
so let's do the trick. I practice what I preach. So we've got our meringue. You put it upside down, you put it above your head. And luckily I don't have hair, so if it does fall on, it'll be easy to wipe off. But look, it's not actually falling on my head, so it's actually ready. See that? And the meringue is still there, yeah? วิธีเช็คนะคะ คือเช็คเมอแรงว่ามันได้ที่หรือยังเอาใส่หัว ถ้ามันไม่ลงมาโปะใส่หัวก็แสดงว่าใช้ได้ ขอบคุณค่ะพี่บัวเมนูอร่อยทุกครั้งเลยจ้าค่ะต้องหาที่อร่อยนะ Okay, so I'm just wiping off the meringue from the beaters. And I think Mr. Milo, our puppy, is in the kitchen looking for food. It's probably his dinner time, so he's probably smelling the lamb and going, "Where's my lamb?" Okay. Just get that bit off. And then with that, we just prepare the tarts and then we can hit the lamb. โอเค So I think we're going to be on time for 7:30 closing time. Actually, we'll probably need a few 5-10 more minutes of your time. Mal will show you how to put the lamb together so it's beautifully presented. You notice I always give that job to Mal because my presentation skills are not so good. Mia can you set the table please And the good thing about having kids, you can delegate getting the table to the kids. Steve-O, I hope you're doing that at your house, getting your kids to set the table. I just did a taste test, it's good. Steven said my dog was keen on dinner right now maybe we should give Milo dinner or when we Yeah, just warm up. It's a chicken wings there already ready to go. Just got to warm them up a bit. or we give him when we have dinner Yeah. Okay, so let's we'll put the tarts together. Yeah, do you want to leave it there or just put it on the put plate? on the plate We'll just show you how easy it is to put these tartlets together. Very easy. Not just in this house, in anybody's house. Yeah. มาบอกว่าจะใส่ทำวิธีเอาทาร์ตไม่ใช่เฉพาะง่ายสำหรับบ้านนี้เท่านั้นนะคะ บ้านไหนๆก็ทำได้นะคะ anyone can cook with Okay, you probably know for cleaning up, a good chef or a good baker always cleans up as they cook. โอเคมาบอกว่า good chef หรือคนอบขนมปังที่ดีจะต้องทำความสะอาดให้ดีนะคะ And what we'll do is we'll just put together and show you how you can do it. By the way, the classic way to do it is you get your eggs and the yolk. You would actually use the yolk to make your lemon curd or lemon butter. So it's just lemon juice, sugar, butter, and egg yolk basically. That's all it โอ is. เคมาอธิบายว่าถ้าทำเลมอนเคิร์ดเองก็คือจะเป็นไข่แดงเนยน้ำตาลแล้วก็น้ำมะนาวนะคะแต่อันนี้ซื้อมานะคะ Steven says no chance of my kids setting the table oh you can ask them Steven I'm just unwrapping the beautiful ribbon here on this jar. คุณฝนขอบคุณค่ะฝนมาชมด้วยตั้งแต่ต้นเลยขอบคุณมากๆค่ะอุ๊บ Oh, okay. I think we've got a problem here. Yeah, ต้องมิชชั่นอบอร์ดนะคะไม่ได้เปิดดูขึ้นลา it's got mold, so mission abort. We can still scoop the top off, layer off, and just show you how to do it, but we won't eat it yet. no Okay. So what do we do next? We want to put something in here. What Some else? jam. Jam. Strawberry jam. Have we got strawberry jam? sorry yeah we have Okay, so we can make a strawberry jam tart Okay. just to demonstrate how you do it. Because look, it's gone a bit moldy, and it's probably because it's been in the fridge a bit too long. So yeah. ขออภัยนะคะคือว่าไม่ได้เปิดดูเพราะว่ายังเพิ่งซื้อมาแล้วยังไม่ได้กินไม่รู้ว่ามันขึ้นลาแต่เดี๋ยวเปลี่ยนแผนค่ะ What else did you have? Okay. So what we got? Strawberry. we have apple we have pear Yeah. Or we got this. No good. we have We apple don't. Yeah. But you gotta I cook it up will and just put strawberry jam in it. when Mom it's said bigger. strawberry jam Yeah, just put
not too much Okay. and meringue So we're going to put some strawberry jam in for stuff. Which should work. We'll show you how it's done. Just okay yes Steven said August was too long ago for lemon yep agree now Steven น้องกบสวัสดีจ้ามาทันจ้ากำลังจะเสร็จแล้วล่ะ keep them on. Got a bit of power here. I've got the lid off. There you go. you need to You spoon could put fruit, they could put fruit in it if they wanted to. That should be nice. Not too much. yeah จะใส่แจมนิดนึงนะคะ แทนแล้วกัน แต่ว่าไม่เยอะจ้ะโอเค not too much คือเราแก้ปัญหาไปนะคะ เรามีแจม มีแยมใน Too much. มีแยมใน Too much. ในตู้เย็นก็ใส่ไปค่ะ Steven what does that face for like green face you don't like jam or you You probably don't like jam. the green face like Spewing. yeah the vomiting like Okay. Yeah, sorry about that. Should have been lemon curd. yeah should have been Anyway, we can show you how to make lemon curd another day. โอเค ต้องงั้นขออภัยทุกคน Not too much. not too much มัมเซ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะโชว์การทำ lemon curd ให้ดูแล้วกันเนาะโอเค Yep or Stephen make a face for the mold in the lemon filling Oh yeah. Okay. Yeah. Well, here's a good tip. When you got food products in a jar and you open the jar, double check the top to make sure there's no mold. งั้นทิปสำหรับคนทำในอนาคตนะคะ เช็คก่อนนะ ก่อนที่จะทำอะไร ไม่ assume Okay. So that's our. Okay. So what we do now is we can put the. And we don't have a. Normally you can use a blowtorch when you have it together to flame it, or you can just grill it in the oven. So we'll just grill it in the oven. โอเค ปกติถ้าเกิดทำแมลงใช่ไหมมันจะต้องไปใช้แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ blow torch ไฟอะค่ะพ่นให้มันเหลืองสุด แต่เดี๋ยวเราไม่มีเดี๋ยวเราเอาใส่เตาอบเอา Okay. And what we'll do is you have to present it nicely. It doesn't look good right now, so what we have to do is we'll present it nicely as well. And lots of meringue. The higher you get, the better it looks good. is it Yes. like that high Yeah. the แมลง If you can go as high as you can, even better. I think that's gonna be high enough. Yep Stephen is happy with jam And เมียมาสวัสดีค่ะก่อนไหมเอ้ยเนี่ยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน a little mini special. Yep we doให้นะนี่ Just all one. I'll share another day yeah No, that's too. That could work. Yeah, that'll work. another one Meals, come here. Come on, Meals. No, no. Maybe here. That's not good enough. That's good. Okay, so we just found a mini spatula that will help to, it's like a rubber thing to make it easy to. Otherwise, you can just use a knife as well. I Yeah. think there's a mini one in here. I'll put So- that in there. What you want to do is just shape it nicely, this one I'm not sure. and it needs to be more at the bottom and less at the top. So I'm just pushing it all down to the bottom. Mark this one better No, อันนี้ No, this is fine. okay that's I'm just gonna tell you how to play. no, then that's We'll just do one and we'll do the rest later. So we can go back to the lamb, okay? So let me just, so what you do is just push it all down. And this is where you can actually get more meringue and put it on the top and make it higher. And then what we do is just shape it. And you want to make it nice and pointy, like a wizard's hat. And
That's it. Something like that. Yeah. You happy with that, Mel? Okay, if you say so. And yeah, and this is where you got to still cook it. This is like a Swiss meringue. Yeah. What they If call Swiss can you meringue. show it closer? Yeah. น้องฝ้ายคืออะไรตอสอถอ Yep. That's one done. I can do. We'll do another one. Let's do them all. So you can get more on there too, sure. Yep. You get a beautiful shaping as well. Yeah, that's it. And then you can get a blowtorch and you can blowtorch it here, or you can just put it in the oven. โอเค Yep. เห็นไหม เป็นภูเขาเหล่ากา So another one. This one will need more meringue, I think. Yep, that's looking good. ทำแบบง่ายๆอะเนาะ Good boy. Really? There you go. That's another one. Mia you can eat this for my lotus Split it. If you just heard, Milo was a good boy. He's having a bit of a problem doing his going to the toilet, and we're fine tuning it. He just went to the toilet in the right spot, so he gets a treat. So he's happy. Okay, so that's the last one. We're doing them all here. Is it Bay Drive is watching us? Probably not. I'm not sure. I haven't seen them. They're probably busy getting their dinner. Okay. There you go. So that's Okay. beautiful. So you probably pay $5 for that in the shop each. โอเคมาบอก อันนี้ชิ้นละ5 เหรียญนะในในร้าน พอได้นะ พอได้ Okay so what we do next Okay, so this one we'll put the grill on and bake it later, but we won't show it today because we got to run out of time. So what we should focus on now is getting our dinner, and we'll show you how to put it together. The rack and lamp. เดี๋ยวแมวจะโพสต์ไว้ในชุมชนนะคะ ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงหลังจากที่เอาไปใส่ในกริลแล้วนะคะ so I will post in the community on the YouTube that how it look like when we put in the oven yeah for the photo of the final product Yeah. for the lemon Probably the most important step is we get the rack and lamb and we get a slice through it, and fingers crossed it'll be perfectly ready. the red มาดูกันนะคะว่าแกะจะออกมาเป็นยังไงนะคะ finger cross น้องกบขอ4 ชิ้นเลยเหรอ มีแค่ 3 เองอะ น้องฉานยังอยู่นะคะ ยังแอบอยู่ Okay, so we've got the carving knife and the fork. So what we'll do is this one is probably a perfect amount for 2 people. We'll just cut it straight down the middle. โอเคท่านโอ้ It is a little bit pink, so we'll probably have to put it back in the oven for another 10 minutes. โอเค Yep. What do you reckon, Mum? Yep. เดี๋ยวผลปรากฏว่ามันดิบเกินนะคะ จะต้องใส่เตาอบอีกประมาณ10 นาที So sometimes that happens. So that means I don't know what you want to do, Mal, but we'll just put it back in the oven. Yep just do it เวลาเราทำอาหารมันก็จะเกิดการผิดพลาดแบบนี้บ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ผิดพลาดอะไร เพียงแต่ว่าเรากะเวลาว่ามันจะสุกแต่มันยังไม่สุก เราก็แค่ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ
So it happened when we estimate the time that it should be cooked, but it's not cooked. But not much we can do. We just need to put it back in the oven. That's it. That's it. All right. So what we do, we keep going. Yeah. Okay, so just put the oven back on. Okay. ใช่ค่ะกบ she said she loves your knife. Can we do a quick fries on the pink side? Probably not because it will be pink in the middle. It will still be pink in the middle, but up the end here, this part right at the end here and this part at the end here, it's ready to go now. So we could, in theory, fry 2 pieces off and demonstrate how to put it all together. Otherwise, we'll just wait. Yeah. Anyway. Oh, we should have cut first before we do the meringue. That's okay. Or you want to cut that to No, see? it could be the same. Okay. Anyway, so yeah, so we just need to put it back in the oven and cook it. Okay. เดี๋ยวเราจะใส่เตาอบไป เพื่อทำให้มันสุกอีกนะคะ รอก่อนนะคะ ใครมีธุระไปทำก่อนได้นะคะ Going to be 2 hours You cooking. want to clean It mine will be, yeah. Okay. Unfortunately. So when we're waiting, so people might notice that I speak. Did I mention? No. You can. Yeah. Up to you. Like Mommy, let's get out. I speak very differently คือแมวพูดประหลาดนะคะ เพราะว่าประสบอุบัติเหตุมา กลายเป็นว่าต้องใส่ฟันระหว่างรอเวลานะ คือไปปั่นจักรยานนะคะไหนๆก็ออกสื่อแล้วก็อธิบายเลยแล้วกัน เพราะว่าหายไป1 อาทิตย์คือออกสื่อไม่ได้ เพราะว่าไปปั่นจักรยานแล้วหน้าทิ่มกับถนน ฟันเนี่ยหุบเข้าไปเลย คือแบบเคี้ยวไม่ได้เลยค่ะ จะต้องไปฉุกเฉินหาหมอฟันแล้วก็หมอฟันฉีดยาชาแล้วก็ดึงฟันออกมา แล้วพอดึงฟันออกมาปุ๊บก็คือจะต้องใส่เหล็กดัดไว้โคไว้ให้มันฟันไม่ขยับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องกลับไปเช็คดูว่ารากฟันตายหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นหน้ามีบาดแผลตรงนี้กับตรงนี้นะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าก็เป็นเยอะอยู่นะคะ น้องกบบอกว่าแผลหายแล้ว so Stephen I just explained that on the Christmas Eve no not Christmas Eve Boxing days I had a bicycle accident and my face just poke on the floor and my 2 teeth here it just like go back behind so I can't close my mouth properly I can't chew so I had to go to the emergency for the dentist so what they did they just put the numb thing on my teeth and just pull the 2 front teeth come back and put the brace on so that my teeth hold there and what happened was the nerve in here it dead like it died so I have to go back and check คือปรากฏว่าเส้นประสาทของฟันหน้า2 ซี่เนี่ยตอนเช็ควันนั้นนะคะหลังวันที่ 26 คือมันตายหมอบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่กลับฟื้นคืนชีพก็คือจะต้องทำรากฟันเทียมนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยเส้นประสาทจะตายแล้วก็ฟันจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะก็คือจะต้องไปขูดเส้นประสาทที่ตายแล้วก็ใส่รากฟันเทียมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับไปเช็ควิธีที่เขาเช็คว่าเส้นประสาทตายหรือเปล่าเขาจะใช้ไนโตรเจนจี้ที่ฟันพอมันเย็นวาบเราก็รู้ใช่ไหมคะเพราะว่าเส้นประสาทมันรับรู้ได้แต่ว่าฟันหน้า2 ซี่เนี่ยคือไม่รู้สึกอะไรก็เลยโอเคตาย yeah so what they did to check the nerve they put the nitrogen on your teeth like other teeth it's fine I can feel the very cold but the front 2 teeth I don't feel anything so yeah the dentist said
it dead. Just hopefully it might grow back because now we put back the teeth to in front. So just finger cross for me and then I will give an update. So I will have a wound just this bit and this bit ก็คือมีแผลแค่ตรงนี้กับตรงนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบดีขึ้นมากแล้วค่ะถ้าเกิดใครเห็นวัน2 วันแรกอะเป็นคู่แข่งคิมคาร์ดาเชียนนะคะคือฟันปากเนี่ยเจอออกมาอย่างนี้เลยค่ะ so the first 2 days so I was like the competitor of Kim Kardashian because my lip is just so much swollen like so like terrible yeah so just finger cross so if everyone want to still stay around so we're just going to put the lamb back in the oven to cook it but again if everyone have something to do dinner to eat thing to buy so yeah just do ถ้าเกิดใครมีธุระปะปังอะไรทำได้เลยนะคะใครที่ยังอยู่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ13 ล้านคนน้องฝ้ายบอกว่าให้สัมภาษณ์พี่มาร์คค่ะสัมภาษณ์ว่าอะไรคะฝ้ายถามมาเลยค่ะป้าแขกเรียกพี่มาร์คขานะคะพี่มาร์คขากำลังว่าโอเคเดี๋ยวเรียกมาร์คมาสัมภาษณ์เอาเนื้อแกะไปใส่เตาอบอีกรอบหนึ่งค่ะโอเคอันนี้so the audience want me to interview you said how do you feel that you have the white like Kim Kardashian with my mouth like swollen do you know Kim Kardashian by the way ฝ้ายมาร์คไม่รู้จัก Kim Kardashian I mean, mouth's okay. I mean, you have to wait 2 weeks, right? Yeah. For the front 2 teeth of the braces that's in there, like a temporary wire. They put there and then screwed it on the end. And they basically glued it to the teeth. yeah You have to wait 2 weeks, and then that's where like a 50-50. So they would do a test with liquid nitrogen. Yeah, so I they explained. spray it into a cotton bud, and then they test it. And if Mal can feel that it's cold, that means the nerves are working correctly, and it'll be fine. But if it's not, she can't feel them. That means more work needs to be done to the front 2 teeth. So that's where they will need to operate. Like the dentist will need to do some little bit of surgery. Yeah, so fingers crossed, it's 50-50. Not much we can do there. Yeah. oh Mark have a butcher apron I do, yep, that's a butcher's apron. the professional huh It's a baker's oven. Sorry, baker's apron, but it's also a butcher's apron. Yep. ป้าพรเปิดไว้พร้อมทำกับข้าวน้องฝนบอกว่ารอชมแกะค่ะขอบคุณมากค่ะ so what Just tasting the leftover crumb from the lamb. It's quite tasty. It's good. is it have a taste ชิมอร่อยit's good Good. I'm happy with that. I'm happy too ป้าแขก said happy new year so what is everyone new year resolution ทุกคนมี new year resolution อะไรบ้างมาแชร์กันบ้างสิคะแมวบอกมาร์คไปว่าแมวไม่มีเพราะว่ามีไปก็ไม่ได้ทำ what is your new year resolution Good one. You make the keep it to yourself. Don't tell anybody, otherwise it won't happen. okay Stephen said my auntie Tina had a similar procedure on one of her teeth okay Okay, good. yeah the doctor said probably about 1,300 400 for one teeth คือคุณหมอฟันบอกว่าถ้าเกิดทำรากฟันเทียมก็จะประมาณ 1,300-1,400 เหรียญนะคะ 1,300 1,400 เหรียญออสเตรเลียนนะคะต่อหนึ่งฟัน1ซี่นะคะ yeah so yeah wait and see oops the oven at 240 Yeah, I think they do. so ชมดบอกว่าให้บินไปทำที่ตุรกีชมดขาตอนนี้ออกนอกประเทศไม่ได้ค่ะ so ชมด roam around said I fly to go to do in Turkey but I can't go out from the country yet right now in Australia we have restrictions
ใช่ไหมตอนนี้ที่ออสเตรเลียมีกฎห้ามแบบว่าค่อนข้างเข้มงวดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะมีปาร์ตี้อ่ะก็คือไม่เกิน5 คนที่จะเชิญแขกเข้ามาได้ ถ้าสมมติบ้านคุณมีอยู่แล้ว3แขกที่เชิญมาคือไม่เกิน5ชมดบอกว่าไปที่นี่ก็เคอร์ฟิวติด4 วันติดเนาะ so it's curfews in Turkey as well Anyway, if you're wondering what I'm doing, I'm actually doing the washing up while we wait. Sometimes it's good to wash up while you wait. That way you don't have too much to do later. มาร์กก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ คือเก็บล้าง จะได้ไม่ต้องทำเยอะตอนหลังนะคะ ทุกคนกินอะไรกันคะ What is dinner for everyone When? dinner Oh, for everybody else on the call, you mean? อ๋อ Oh, no, we'll be back. โอเค เมื่อกี้เสีย connection ไปน้องฝ้ายบอกไม่มีค่ะ อะไรเอ่ยไม่มีค่ะ อ๋อไม่มี New Year Resolution โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีก็สมมติบอกว่าเมื่อวานโรสดินเนอร์ไปแล้ว วันนี้ยังไม่มีเมนู ไปขอให้เฮียทำเมนูนี้เนาะชมดเนาะอันนี้ไม่รู้จะเมาส์มอยอะไรอ่ะอยากกินแล้วอ่ะจริงๆคิดว่าไป อันนี้มันสุกเกินนะเนี่ยสุกไปหน่อยสปิดสุกคุกปะ Yeah, probably a little bit too cooked, isn't it? Is dinner ready? Probably 15 minutes. You can have a shower if that's what you need. อ๋อโอเคสตีเวนเซดเนี่ยอย่าโดนสิลูกมัน Oh, sorry, this phone. Steven said, look like Mark has learned to do the washing up early from when he lived at 11 Waller Street. Steven บอกว่าดูเหมือนว่ามาร์คได้เรียนรู้การล้างจานตั้งแต่อยู่ที่บ้านเลขที่ 11 Waller Street นะคะป้าแขกบอกว่า New Year Resolution ของป้าแขกคือหาคู่ตลอดปี 2021 นะคะ สมมติว่าปีนี้สมหวังค่ะ โอเค so we going to find the boyfriend for ป้าแขก because her New Year resolution is to look for boyfriend Oh, don't put too much pressure on yourself there. When you put too much pressure, it's not going to happen. You have a sign on your forehead that says desperate. You don't want that. ป้าแขกได้ยินไหม ป้าแขกได้ยินมาพูดไหม ป้าแขกได้ยินมาพูดไหมมาบอกว่าอย่าไปตั้งความหวังมาก เพราะว่าถ้าตั้งความหวังอะไรนะ What did you say It's like you have the sign on your forehead เหมือนกับว่าอ๋อฉันต้องการมีแฟน Can you say again I will translate in Thai What? like That you got a sign on your head that says you're desperate. โอเคม้าบอกว่าอย่าไปตั้งความหวังมาก เพราะว่าถ้าตั้งมากมันเหมือนกับว่าเรามีป้ายอยู่ว่าฉันต้องการมีแฟนแล้วมันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า desperate อะคือว่าภาษาไทยคืออะไรอะ desperate คือเหมือนว่าต้องการมากๆมีมากๆอะ ประมาณนั้นอะอย่าไป desperate คือโอ้โหฉันจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยก็หมายสตีเวนเขามีลูกมีเมียแล้วเด้ออ๋อซีฟของชมดเหรอพี่เหมียวสวัสดีค่ะพี่เหมียวจากเหมียวชาแนล in UK นะคะสวัสดีปีใหม่จ้าพี่เหมียวก็สวัสดีป้าแขกนะคะใช่มีเป้าหมายในทาร์เก็ตเนาะขอบคุณนะคะที่เข้ามาตอนนี้รอแกะสุกอีกรอบนึงค่ะจริงๆใส่ไปแล้วมันไม่สุกก็เลยรอนี่จะ2 ชั่วโมงแล้วเป็นไลฟ์ที่ยาวนานนะคะ so it's a bit long live cooking today for 2 hours but I think it worth it
we have been wanting to have this dish for a long time because the rack of lamb is not cheap but today we get a good price คือปกติก็ไม่ได้กิน rack of lamb บ่อยนะคะ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้ถูกมากนะมาก็จะไม่ค่อยซื้อให้กิน แต่วันนี้เจอของถูกก็เลยได้กินมาร์กล้างเกือบเสร็จแล้วล่ะดีมากSteven thank you for training Mark to do the washing up he did very good job is it you train him or is Jane washing up training who train you I don't know. พี่เหมียวบอกชมว่าสวัสดีปีใหม่นะคะเดี๋ยวพี่มาร์กล้างแบบไทยหรือฝรั่งล้างแบบฝรั่งค่ะชมดน้ำเยอะๆเต็มอ่าง มีพี่คนเดียวในบ้านล้างแบบไทยน้ำน้อยๆฟองไม่มีแบบเต็มอ่างนะคะโอเคให้ดูนะคะล้างแบบฝรั่งน้ำเต็มกะละมังอันนี้คือล้างแบบฝรั่งนะคะทุกคนคือน้ำเนี่ยจะขึ้นมาสูงอย่างนี้เลยเอาพี่เอแอบอยู่นะขอบคุณค่ะเดี๋ยวอัดไปดูเนื้อแกะLucky we had a late lunch today. Oh, I think the breadcrumb is very brown. Drop the temperature to 200. Put a piece of foil in. Drop it to 200. Yeah, put the foil on top now. That one. Is it going to beep? That'll be the way to go. Yeah. Yeah. Where is the Yeah. glove? No, the glove. I don't know. What do you want now? The glove. Yeah, I'll get to you on the cupboard. อ๋อ you use the fan force? Honey, you use the fan force? Sorry? Oh, doesn't stay. You need to bring the tray out now. George. Wash it down. That's not sticking out. ต้องไปเอาฟอยล์ปิดเกล็ดขนมปังนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มสีเข้มเกินไป Oh, Steven said we are going to have butterfly roast chicken tonight. And Steven said I could turn them into cutlet and give them a quick fry on the pink side down. Okay, sounds like a good plan. Yeah. Good plan. What do you think? ซีเว่นเขาแนะนำว่าให้เอาแกะออกมานะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น พอหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาไปจี่กับกระทะให้ด้านที่มันไม่สุกสุกนะคะคุณแม่ลูกสีคือคุณบัวนะคะพี่เหมียว Should we? Oh, we reached 2 hours of live cooking. Thank you, everyone. 12 persons still stay tuned. 12 คน
ยังอยู่กับเรานะคะ2 ชั่วโมง of live cooking Live washing up. and live washing up. This will show you how you wash like Australian style, different than Thai style. โชว์การล้างจานที่ของคนออสซี่ชะมดพ่อบ้านล้างแบบนี้ป่ะ โอเคก็เหมือนกันนะแบบอังกฤษ so Stephen is Shamut husband also do like what you doing this style of watching Okay. he is English and Stephen said I have some bak choy any tip on best way to cook them so they are delicious okay Stephen for bak choy for me it have to be quickly stir fry like a Chinese style yeah you agree bak choy like I think we have bak choy so Steven your bak choy is like this yeah just to Okay. confirm this is bak choy for me not choy sum yeah so if it's like this quick stir fry with soy sauce oyster sauce sugar put a little bit of garlic You can maybe give a demo as well. no yeah so oil on the pan garlic and then put it on quickly soy sauce oyster sauce and sugar that's it eat with rice ชะมดประมาณเดียวกันจ้ะ or another time that I will use bak choy is in the noodle for example duck noodle as a veggieล้างน้ำดีน้อยๆแบบพี่มาร์คใช่สมมติแล้วแบบเปิดน้ำร้อนมาก Oh I think you don't do that it's going to fall I think Mao had just found herself a job. look at what he did you see There you go. see Need to be wiped up. We need a wiper. he just tried to stack it up and then it's too much and it's going to fall Over there. and you can't put that it will fall and then break Yeah. I'll give it to you. Oh, good. I think it should be cooked no I think so. Give it Okay. a couple more minutes just to be sure. ชะมดต้องล้างมัน Well, that's 240. Huh? 240. Yeah. Here you go, man. I think we stop right อันนี้ Yep. โอเค โอเค เราจะทำการเอาแกะออกมาแล้วนะคะ ไม่สนละ if it doesn't cook we will put in a pan for this time No, we leave the oven on and cook something. you have to We cover can take it out and have a look. Yeah. That Okay. should be cooked now. We've gone double. My suggestion would be giving smaller pieces.
Look at the game, I don't think. Okay. Do the same. Do it. Here, towel. Here you go for you. Oh, maybe stop doing washing up for now. Okay. I'm gonna roll here. I want to keep going with my washing up. Don't worry, I've still got my beer here. To eat a proper beer glass, they're well, they're nice and thick, so they don't break easy. So what I do is I put them in the fridge so they're chilled. So when I have a beer, I've got a nice cold glass ready to go. I just pour the beer in there. Okay, probably enough. Washing up. Oh, here, that's what I'm looking for. Okay, so we're ahead of schedule in terms of the washing up. We're behind schedule for the dinner. อันนี้จะบอกว่าเรา behind schedule มากนะคะดินเนอร์ของเราดีนะที่กินอาหารกลางวันช้ามากวันนี้ Okay, so we're gonna get the lamb out and we'll give it another go. See how we go. Here, you want? Okay, just be careful. Oh, do quick, Mark. Mom, can you close the door? Thank you. Is that working or is that broken? It's working, but the thing stuck. Yeah, just concentrate on that. Oh! That's one. Oh, crazy, we haven't had this problem before. Yeah, because it's small. Now we need to unscrew it, that's why it's stuck. I think Yeah. I had a look before a year ago. Yeah. You have to unstuck it by unscrewing. Yeah, this should be fine. Okay, I'm gonna put it off now. Yeah. It's definitely ready. I can see now. You don't want to put your tarts in? Probably over. No. No, not for now. Mark it hot. How do you kind of curry like that? Use the tongue. They probably would have been fine just in the oven. Ah, you're right, we can. You mean the top? Yeah. You can. We can do it. Um, Thought probably, I'd try you, eh? probably 200. No, it's not on a tray. We have to get a tray. You should put it on a tray before. Easy. Hang on. What do you want to do? Alright, so we've got our lamb now. มาแล้วค่ะ I'm worried we may be gone over this time, but we'll see what happens. So shall I put these in? So I'm going to cut down. You can't see. Where's the fork? Oh, you get them. These have 228. Yep. Okay, so I'm just going to cut it down the middle. It will change because Mark will put 200, but And before it's that's- hot, it will reduce. That is now Can I perfect. just open that to reduce It's it? blushing pink. No. It's exactly It how you will want it now. reduce it because Perfect. Mark See that? set the time as. Perfect. Sorry. I'm very happy. Perfect. How much time you put in? Uh, How much not time? The maybe temperature? 5 minutes, 7 minutes. No. How much temperature did you set? Doesn't really matter. 200. Yeah, I'll say 200 too. But this is reducing or? Let me look now. You want to put it together? I This is sort perfect of now. think if you open the oven a bit, This is it'll perfect reduce. Oh yeah. But mom need more cook. Yeah, Mum, we can give Mum the end. That's all. อ๋อแตกแล้วค่ะ โอเค perfect for us
คือเป็นอย่างนี้นะคะ We went to 200. In? No. No. Oh, they put in now. อันนี้คือ perfect for us Need to go up. Yeah. Can I put in? Or? Can. But I thought the thing should have went up. You know. Yeah, that should be up. Can you? You need some proper things, not gloves. อันนี้เขาก็กำลังจะใส่ไอ้นั่นกันไปในใส่เมอแรง โอเค จะจัดจานแล้วค่ะ You reckon? Can you have two plate for me please You want? two plate oh yeah This one, waiting to be able to get you in here. Number one. yep Got another one somewhere else. Three. Yeah. It's four of us. Yeah. Huh? Okay. What about this one? This part's the sitting one. Is that all right? okay Here's another one. no that's fine Looking good. So she cooked about nearly 25 bucks. Okay. how many in one Two per person. Two of those. Yep. Oh, like that just for me now, we only need one piece. Looking good. Looking good. How And you can good put a is bit that? of crust on. Oh no, you got the crust there. A bit of beautiful crust. Yeah, looks good. And you got a pretty puree there somewhere. Yeah. Looking good. I think it was worth the wait. how is that look Oh, I wouldn't have turned it up, Mama. Looks lovely. Yeah, put it up now. how is that No, look I wouldn't put it everyone up. Don't put it up because it's starting to cook on top. Oh, it Oh. doesn't need to be any more than that because it's starting to how burn. is that look No, it's starting to burn. maybe I turn this And then you hold up. like that Is dinner ready? Mom can I borrow your camera to take a photo Yeah. ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน is that good the blood is come out of it because we need to rest Thank you, Yeah. Mom. I love you. So I got a little bit of blood coming out here. Yes. I mean, we should have worked it a bit longer. Yep.โอเค หลายรูปแล้ว จะจัดจานต่อไปเมียเสิร์ฟ please แบบนี้นะคะ จะเสิร์ฟ อันนี้ให้แดดนี้ค่ะเฮีย service That can be from here. honey I think for mom you have to cut at the end bit No, I took it. Oh, Thank you. I just want one. One. Okay. One for mum. One cutlet. okay Okay, one more Just- cup. Then, Just one. yeah, One only. Okay. Thanks. One whole thing or just one? Oh, come on, Mum. Look, you do a wonderful job. Okay, it's almost ready. Honey, Probably one, two จัด minutes. อย่างนี้แล้วกัน And the tart we threw in the oven, the 3 tarts that we just made, they're almost ready. So we'll show you that as a bonus as well. done Is that? for you It's amazing, Daddy. เมียบอก amazing นะคะ
Okay, you need to carve this one up now. Carve the one for mom, please. Oh shit, the milk just went in there. I think we need to give the cream to her. น่ากินไหมคะทุกคน โอเค มาร์คเอาไว้นั่นออกจากเตาแล้ว Okay. Okay, you want to show here? เห็นไหมเมอแรง the pie it could be darker strawberry No, pie we don't want it darker. That's perfect. yeah It could be higher, but it's pretty good. Pretty high. okay all right Oh, I'll get put it. Yeah, I put it. You just move over. of course the oven turn the oven off you just going to yeah Okay, that's good. Take away. okay can you cut the small one for mom please น่ากินไหมทุกคน Take just the mom. one or That's two No, just one. Just one. perfect for mom. that's all Yes, thank you. You ma'am. sure, mum? I can do that Oh, other end. no. One is ample. Okay. Mum would clearly say she only wants one. That's looking good. อันนี้ของแม่นะคะ แค่ชิ้นเดียว how is my presentation น่ากินไหม How is my beautiful. presentation? Look at that. how is my Yeah, the presentation presentation's very good, ma'am. Thank you, ma'am. Definitely worth the wait. โอเค อันสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่อยู่ติดตามชมจนจบ 2 ชั่วโมง Thank you everyone for staying and watching Mark, I probably would have swapped that one. Is that one looked more? Now we prefer that, I think, mum. Mel would prefer that. No that's not for mom That's for you. That's for Mel. For Mark. Mel. Okay. No Not that for you. No, I know it's not for me, but what I'm saying is that that one Yeah. might be more cooked, is it? Yeah. By the way, mum requested a fruit loaf bun. I made her a fruit loaf bun today. I already said it. So she'll take that back home tomorrow. She should be a happy chappy. which one Not this Mia, one? you want more? No. like that อือฮึ โอเค จะไปกินแล้วค่ะ Yeah, put it on. So tender. And this one here is for a mystery guest. ขอบคุณทุกคน so we say thank you to everyone Yeah, so thank you everybody for your patience. We're running a little bit over today. We haven't done this dish before, so today we learned to be more careful with the timing of the lamb, basically. Yeah. Anyway, so thank you everybody. ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ วันนี้เกินเวลาไปนิดนึง แต่ว่าก็ได้แรมที่อร่อยมาก แม่กินแล้วยืนยันว่าอร่อยเนื้อนุ่มมากนะคะ so mom said is very tender and yummy so we're not disappointed but it just take a little bit longer time than we expected but all good ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเจอกันใหม่เสาร์หน้านะคะ so see you again next Saturday Yep, the bushwood apron's been packed away now. yeah See ขอบ you คุณ next ค่ะ Saturday. yeah so we'll find something and cook again แล้ว Next เจอกันใหม่ Saturday? That's tomorrow. tomorrow Saturday so maybe we see again tomorrow I will come up with something yeah bye ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน Bye everybody. How you doing?